Kunngissaq kaajallaanermini Qinngorpumi ujakkaarluni eqqarneq misilittarpaa. Misileraalluni igeriaqattaalaariarluni. Unammeqataasut misilittagaqarnerusut inuusuttut unammillerpai. Kunngissap nuannaartorinnittui tunniusimalluartut ingiaqataapput. Qaanaamiik Uusaqqaq Qujaukitsoq ikinngutitoqqani tapersersorniarlugu tikeraarpaa. Aallaqissukasiuvoq. Umiatsiamik maninngitsumilluta imatut ingerlalluta immaqa allatut aallariartussagaluarpoq. Immaqa nallarsinnaagunanngikkaluarpaa tamaat. Umiatsiamik. Aallartinnerlioraluaqqaariarluni. Det sværeste var Ajornerpaavoq nikorfalluni tallimariarluni igeriarnissaq. Ilisimalluarpara ajornaatsuunngitsoq. Tullianili nunarsuarmi tamani unammiuaartartut unammilerpata isersimaartarfinni kialaartumilu malinnaavigilerukkit qanoq aqqusaagaqartarnersut takorloorsinnaalernerulerpara. Kunngissap apuuffissaq siulliulluni apissiffigaa. Annerusumik minnerusumilluunniit pisussatut naleqquttutut. Uannut tunngasumi oqaannarsinnaavunga peqataanissaq pingaarnerusimammat. Nutaanik ilikkagaqarnissaq atapernaatsuunerlu ikinngutitaartornissarlu qitiuvoq. Tassaappullu Arctic Winter Gamesip siunertai. Ulloqeqqasiutitorluareerluni Kalaallit Nunaat Nunavummut futsalimi ajugaasut malinnaaffigalugit isiginnaariarlugit. Alle flag er med her i den her kategori. Kunngissap puisimik isimmissaanermik unammiuaarnissaq timersuutitut Arctic Sportsimi ingerlanneqartut ilaannik ilisarititsivigineqarpoq. I Arctic Winter Games sammenhæng er det også en relativt ny deltager. Ullaap tungaa nammineq peqataanermisut ilaanngikkaluarluni meeqqat misilittagaqarluarnerusut piginnaasaanik isiginnaartuuvoq. Pilersaarutaanngitsumik tusagassiortunik katersortitsinerit ingerlatereerlugu Danmarkimut uterluni aallarpoq.